สวัสดีค่ะพี่น้องนักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะก็ดิฉันนะคะสุดารังคุพันธ์ค่ะอาจารย์หวานค่ะวันนี้วันศุกร์ที่23กันยายนพุทธศักราช2559นะคะเวลาตามเวลาประเทศไทยก็ประมาณ6:50นะคะเวลา18:50 นาทีนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่คิดว่าน่าจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ทราบกันนะคะนั่นก็คือการไปแถลงผลการแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะตามกลไก UPR นะคะซึ่งประเทศไทยนั้นได้ถูกเรียกร้องนะคะจากทาง UN นะคะซึ่งก็เป็นในภาคส่วนของคณะมนตรีความมั่นคงด้านสิทธิมนุษยชนนะคะคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชน Human Rights Council นะคะซึ่งก็ได้เกิดขึ้นนะคะเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมนะที่ผ่านมานะคะตอนนี้ก็ได้ครบรอบที่จะต้องส่งรายงานผลการดำเนินการตามข้อเรียกร้องท้วงติงจากประชาคมโลกแล้วนะคะซึ่งเมื่อวันนี้ล่ะค่ะนะคะตามเวลาประเทศไทยนั้นก็คือเมื่อช่วงบ่ายนะคะแหมไม่กี่ชั่วโมงมานี้นะคะก็ได้มีการไปรายงานต่อทาง UN Human Rights Council เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวดิฉันก็จะได้นำจากหน้าเว็บของทาง UN นะคะอันนี้เป็น UN Web TV นะคะมาให้พี่น้องได้ร่วมติดตามด้วยกันนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองนะคะตอนนี้ก็ไปหาข่าวในสื่อไทยก็ยังไม่เห็นนะคะว่าที่ไหนได้มีการรายงานข่าวนี้นะคะก็คงจะใช้เวลาในการแปลอะไรกันสักนิดหนึ่งนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็เดี๋ยวฟังด้วยกันพี่น้องดิฉันก็ยังไม่ได้ฟังนะคะก็พอจำได้ว่าวันนี้นี่นานะคะก็รีบไปแวะดูนะคะปรากฏว่าผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ยังไม่กี่ชั่วโมงนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะพี่น้องคงจำได้นะคะว่าการเรียกร้องของประชาคมโลกที่ได้ต้องการให้หลายประเด็นมากมายนะคะหลายร้อยข้อนะคะแล้วก็ไทยได้เดี๋ยวนะคะขออนุญาตไปอ่านข่าวตรงนี้สักนิดหนึ่งสลับหน้าจอก่อนนะก็นะคะทาง UPR นะคะกระบวนการ UPR ได้เรียกร้องมาถึงนะคะก็แหมเดี๋ยวนะคะไม่มีการเขียนนะคะแต่ว่าไทยได้ตอบรับไป181ข้อนะคะไทยได้ตอบรับไป181ข้อแล้วก็ยังมีอีก68ข้อโอเคก็รวมเป็นทั้งหมดเป็น249ข้อนะคะที่ประชาคมโลกเรียกร้องให้แก้ไขนะคะไทยได้รับมา181ข้อนะคะแล้วก็เมื่อวันที่23สิงหานะคะรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีโจรนะคะก็ได้แถลงว่ากำลังพิจารณารับไปแล้ว181ข้อนะคะแล้วก็มีข้อเสนอที่รับทราบแต่ไม่ตอบรับอีก62ข้อนะคะนั่นก็คือเรื่องของการยกเลิกโทษประหารชีวิตทุกด้านมาตรา112นะคะแล้วก็การใช้คำสั่งของคสช.นะคะอันนี้ก็นายวีรชนนะคะรองโฆษกโจรก็ได้แถลงไว้เมื่อวันที่23สิงหา2559นะคะอันนี้ก็1เดือนผ่านมาก็คือเขาก็ได้ไปที่ UN นะคะไปที่ UN แล้วก็ไปรายงานเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเอาละค่ะเดี๋ยวจะพาชวนพี่น้องนะไปดูด้วยกันนะคะดิฉันก็จะได้ดูพร้อมๆกับทุกท่านด้วยเลยขณะนี้นะคะก็พยายามดาวน์โหลดลงมาแต่ว่ารู้สึกว่าจะ
อาจจะไม่ได้อนุญาตให้ดาวน์โหลดออกมาหรือยังไงนะดาวน์โหลดไม่ได้นะคะก็ดูไปตามเว็บก็แล้วกันนะคะถ้ามันมีหมุนติ้วหน่อยก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องดูไปด้วยกันค่ะ Ladies and gentlemen, I hereby declare open the 25th meeting of the 33rd session of the Human Rights Council. We will now proceed with the consideration of the outcome of Thailand based on the report of the Universal Periodical Review Working Group on Thailand as contained in documents A/HRC/33/16 and A/HRC/33/16/Addendum 1. This report and its addendum, together with additional information that will now be provided by Thailand, will constitute the outcome of the review and shall be adopted by the Council through a standardized decision. I now have the pleasure to give the floor to His Excellency Mr. Tani Tongpakdi, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary and Permanent Representative of Thailand to the United Nations Office at Geneva to present the additional information on the review. Your Excellency, you have the floor. Thank you, Mr. Vice President. On behalf of the World Thai Government, I am honored to lead the Thai delegation to the consideration of the final outcome of the second cycle Universal Periodic Review of Thailand. The Thai delegation, which comprises representatives from the Ministry of Justice, the Ministry of Foreign Affairs, and the Ministry of Social Development and Human Security, wishes to take this opportunity to inform the Council of our position on the remaining recommendations which we took back to be examined, as well as the latest human rights situation in Thailand and the progress made since our review last May. Permit me at the outset to also welcome the participation of civil society here today, particularly those who have traveled from Thailand. Their presence reflects their enthusiasm and increased engagement with the government throughout the whole process. Mr. Vice President, during our review in May, Thailand received a total of 249 recommendations. We accepted immediately 181 recommendations and deferred consideration on the remaining 68 recommendations pending further consideration. After the review, we convened a meeting of our National UPR Committee and 2 focus group discussions with the involvement of the agencies concerned and civil society to consider those remaining recommendations. The outcome of our deliberations was later endorsed by the Cabinet. I am pleased to inform you that Thailand is ready to accept 6 more recommendations in line with the government's policies and readiness of the line agencies. These are number 159.10 on consideration to ratify the ILO Convention number 189, number 159.17 on investigation of all torture allegations by an independent body, on 159.30 on taking steps towards the abolition of the death penalty, 159.31 on implementation of the Mandela Rules, 159.35 on revised laws to further address gender-based violence, and 159.49 on revising laws on the age limit of marriage. Although we take note of the remaining recommendations, they will not be ignored but will continue to be reflected upon and kept in mind in our further deliberations. Explanations of our decision can be found in the addendum of the report of the Working Group on the UPR of Thailand. I am also pleased to inform you that the government has already started to implement some of the accepted recommendations and voluntary pledges. We acceded to the optional protocol to the Convention on the Rights of Persons with Disabilities earlier this month. We are preparing to deposit the instrument of withdrawal of our reservation to Article 4 of the International Convention on the Elimination of All Forms of Racial
discrimination. We have also made progress in our efforts to ensure that our domestic legislation are in conformity with international obligations. Here, we are working hard on a draft act on the prevention and suppression of torture and enforced disappearance. The Council of State is currently finalizing its consideration of this draft, which will soon be submitted to the National Legislative Assembly for approval. Once promulgated, the Act will enable Thailand to ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance and strengthen our compliance with the Convention Against Torture. Allow me now to update the Council on our human rights situation since our review in May. On the 7th of August, the draft constitution was approved in the referendum that was held in a free, fair, transparent, and orderly manner. This constitution, which will enter into force in a few months, continues to guarantee the rights and liberties of the people. It also incorporates new commitments, such as the development of gender-responsive budgeting to bring about greater equality in society, and the strengthening of our National Human Rights Commission so that it can carry out its mandate more effectively. The fact that the referendum was held in a peaceful atmosphere illustrates the progressive improvement of the situation in the country. In keeping with such a spirit, the government has continued to ease measures to allow people to exercise their rights and freedoms. Just last week, the Prime Minister issued an order terminating the use of the military court to try civilians for offenses related to internal security, among others. Such offenses committed henceforth will now be tried by the Court of Justice. Mr. Vice President, these are some of the positive developments that have taken place in the Kingdom since our review in May. At this juncture, let me reaffirm to the Council Thailand's commitment to human rights and that we are doing our best to move the country forward with a view to achieving a more sustainable democracy. Let me end my opening remarks here. My delegation and I look forward to listening to views and suggestions of both states and civil society alike, which I am certain will help us advance the human rights situation in Thailand. I thank you. I thank Your Excellency for your statement. Before giving the floor to the member and observer states for their comments on the outcome of the review, I would like to inform you that the speaking time has been brought to 1 minute and 30 seconds for all states. I will now open the floor to member and observer state for their comments on the outcome of the review. I give the floor to Togo. Merci, Monsieur le Vice-président. Ma délégation souhaite la cordiale bienvenue à la délégation de la Thaïlande et la remercie pour la mise à jour sur la situation des droits de l'homme dans son pays. Le Togo salue l'engagement pris par la Thaïlande de devenir partie à la Convention internationale pour la protection de toutes les personnes contre les disparitions forcées, au protocole facultatif se rapportant au pacte international relatif aux droits civils et politiques et au protocole facultatif se rapportant à la Convention contre la torture, les autres peines ou traitements cruels, inhumains ou dégradants. Le Togo se réjouit également de la décision de la Thaïlande de confier à la Commission nationale des droits de l'homme la responsabilité de recevoir des plaintes et d'enquêter sur toutes les allégations de torture et note avec satisfaction la volonté affirmée des autorités thaïlandaises de prendre des mesures en vue de l'abolition de la peine de mort. Pour terminer, ma délégation souhaite plein succès à la Thaïlande et invite le Conseil à adopter le document final de l'EPU de la Thaïlande par consensus. Je vous remercie. Merci, Congo. I now give the floor to the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Thank you, Mr. President. The United Kingdom welcomes Thailand's engagement with the UPR and its acceptance of our recommendation to create an external, independent inspection body in line with the Nelson Mandela rules that has access to all categories of prisoners in all places of detention that are under the Ministry of Justice. We acknowledge several positive steps taken by the government in parallel to the UPR process. We welcome NCPO Order 55, which stops the trial of civilians in military courts for acts committed after it was issued.
This is the start of a necessary process towards restoring full rights for Thai citizens. We call for the order to be extended to those citizens currently before military courts. We note the government's efforts to deliver special pieces of legislation, including on criminalising torture and enforced disappearances. Human rights defenders who raise concerns about torture must no longer face threats and criminal charges for their actions. We welcome the creation of a body to investigate torture allegations in the Deep South. We do regret that our recommendation on freedom of expression was not supported, and we are concerned that restrictions on freedom of expression and assembly remain. Human rights defenders are not able to operate freely, are frequently denied access to justice, and face legal cases aimed to prevent their public participation. We call for further easing of restrictions on rights and freedoms to create conditions for credible elections next year and ensure implementation of the roadmap to reform. Thank you, Mr. President. I thank the United Kingdom and I give the floor to the United States of America. Thank you, Mr. Vice President. The United States welcomes the Thai delegation to the UPR adoption session. We welcome the government's decision to accept recommendations to ratify and strengthen implementation of various international human rights instruments. We urge the government to fully implement these recommendations in deed and spirit. We are also pleased the Royal Thai government has agreed to return civilian trials to civilian courts, and we encourage the government to expand this order to include the nearly 500 civilian cases currently pending in military courts. We urge Thailand to give additional consideration to our other recommendations to 1. Lift undue restrictions on the exercise of fundamental freedoms, particularly NCPO Order Number 7/2557, to allow all Thai people to participate fully in the political reform process. 2. Rescind NCPO Orders 3/2558 and 13/2559. And 3. Eliminate mandatory minimum sentences for lèse majesté violations. We believe that working toward the implementation of these recommendations in advance of the upcoming elections will help ensure that all Thais have a voice in determining Thailand's political future. We look forward to seeing your progress on implementing the recommendations the government has accepted and on addressing human rights and fundamental freedoms generally over the course of the next 5 years. Thank you. I thank the United States and Venezuela has the floor. Gracias, presidente. Venezuela da la bienvenida a la ilustre delegación del Reino de Tailandia y agradece su presentación. Hemos destacado los importantes logros del país en la implementación de las recomendaciones aceptadas del EPU, muestra de su compromiso con los derechos humanos. Con el Plan Nacional de Desarrollo Económico y Social 2012-2016, Tailandia avanza en la disminución de la pobreza, con políticas para forjar una sociedad más justa, con igualdad de acceso a los recursos y beneficios del desarrollo. Señor presidente, Venezuela felicita al gobierno de Tailandia y le alienta a seguir reforzando sus acertados programas sociales, a fin de incrementar la calidad de vida de su pueblo, en particular de los sectores vulnerables. Por las razones señaladas, recomendamos la adopción de su informe. Muchas gracias. Thank you, Venezuela. Vietnam has the floor. I think Vietnam is not in the room. I give the floor to Afghanistan. Seems that Afghanistan is not also in the room. Now I give the floor to Albania. Thank you, Mr. Vice President. Albania welcomes the delegation of Thailand and congratulates them on the UPR outcome. We are pleased to acknowledge that Thailand has accepted a considerable number of recommendations during its review, including those made by Albania on strengthening government measures to eradicate forced child labor, on bringing national legislation on freedom of expression in compliance with international law, and the recommendation on repealing the clause expanding the use of the death penalty for economic crimes. The Republic of Albania wishes Thailand's success in its further efforts in implementation of accepted recommendations. Thank you, Mr. Vice President. I thank Albania. Bahrain has the floor. Mr. President,
On behalf of my delegation, I am pleased to welcome the delegation of Thailand and express appreciation for its continuous engagement with the Council, particularly through the UPR mechanism. Thailand have demonstrated sincere efforts in focusing on the promotion and protection of all human rights and reporting on these efforts to the Council in their regular UPRs. Mr. President, we note with satisfaction the number of accepted recommendations by Thailand, especially the recommendations submitted by my country regarding preventing violence against children and young people. Mr. President, in this context, Bahrain urges states to accept the working group report by consensus and warmly wishes the delegation of Thailand further success in the implementation of the accepted recommendation. I thank you. I thank Bahrain. Belgium has the floor. My delegation positively welcomes the engagement of the Thai government to participate in the second cycle of this UPR. We welcome the decision to accept the recommendation to immediately ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, and we'd be interested to learn what the timeline of such a ratification could be. Belgium, however, regrets the decision of the Thai government not to accept the recommendations to repeal Order Number 3 of 2015 of the NCPO and to ensure that all civilians are tried before a civilian court and granted the right to fair trial. As Thailand is a state party to the International Covenant on Civil and Political Rights, we had hoped that the Thai government would look favorably upon this recommendation. Belgium also wishes to reiterate its plea to amend Article 112 of Thailand's Criminal Code to remove prison terms for offences stemming from the legitimate exercise of the right to freedom of opinion and expression. It should be unambiguously clear what type of acts are prohibited, and the sanctions should be proportionate to the act committed. Thailand has a lively and active civil society, and we would like to encourage the Thai government to engage into a meaningful dialogue with them. Thank you, Mr. President. I thank Belgium. Botswana, you have the floor. Thank you, Mr. Vice President. Botswana welcomes the delegation of Thailand to the adoption of the UPR outcome and thanks them for additional information provided today. We commend Thailand for the enactment of laws aimed at the promotion and protection of human rights, including the Gender Equality Act of 2015, the amendment to the 2008 Anti-Trafficking in Persons Act, and the amendment to the Criminal Code to criminalize child pornography. We further commend Thailand for measures taken to eliminate violence against women and children. We note the country's commitment to undertake reforms aimed at promoting good governance, reduce inequality, and increase efficiency of the justice system. Finally, Mr. Vice President, Botswana supports the adoption of Thailand's UPR outcome and wishes them success in the implementation of accepted recommendations. I thank you, Mr. Vice President. I thank Botswana. Brunei Darussalam has the floor. President, Brunei Darussalam warmly welcomes the delegation of Thailand to this session of the Human Rights Council and thanks them for each update since the review in May this year. We highly commend the Thai government for its broad and inclusive approach with its stakeholders during its consultation process for the UPR. Brunei is pleased to note that Thailand has accepted most of the recommendations and that were made during its second review. This includes the recommendation on ensuring better protection for its vulnerable people as well as access to education for children that my delegation had put forth. Brunei remains steadfast in our commitment to work closely with Thailand as we aspire to realize our goals as fellow members of the ASEAN, especially in promoting and protection of the human rights of our peoples. Thus, we would like to wish Thailand every success in carrying out its national Human Rights Action Plan and implementation the recommendation which it had accepted. Lastly, Mr. President, Brunei Darussalam would like to recommend for the adoption of the report of the working group on the outcome of Thailand's UPR. I thank you, Mr. President. I thank Brunei. Singapore, you have the floor. Thank you, Mr. Vice President. Singapore welcomes Thailand's constructive engagement in the UPR process.
We commend Thailand for its commitment to improve the lives of its citizens and welcome its acceptance of the majority of the recommendations that it received. We welcome Thailand's acceptance of Singapore's recommendations to strengthen prevention and response to violence against children and youth, and to take measures to eradicate trafficking rings and to prosecute perpetrators of human trafficking. We encourage Thailand to do its utmost to translate its accepted recommendations into concrete policies and programs, and to continue its efforts to implement its accepted UPR recommendations through initiatives such as the Third National Human Rights Plan. Singapore endorses the adoption of the UPR Working Group's report on Thailand by the Council. Singapore and Thailand share deep and long-standing relations spanning political, economic, and people-to-people spheres. We also work together in ASEAN. We wish Thailand every success in its national reforms and long-term development. Thank you, Mr. Vice President. I thank China, Singapore, and I give the floor to China. 谢谢副主席先生。中国代表团欢迎泰国积极参与国别人权审查工作，赞赏泰国接受国别人权审查中收到的大部分建议。中方感谢泰国接受中方所提建议，包括继续加大保护儿童权益的力度，消除童工现象等。中方高度赞赏泰国将第一轮国别人权审查报告和建议翻译成泰文，并组织讨论会研究落实，这体现了泰国对待国别人权审查工作的认真态度。中方欢迎泰国制定第3个国家人权行动计划2014到2018年，赞赏泰国努力推动经济社会全面发展，发展卫生、教育事业，致力于保障弱势群体权利。中方赞赏泰国通过或修订性别平等法、反人口贩运法等法律。中国支持人权理事会核可泰国国别人权审查报告。谢谢副主席先生。Thank you, China. Cuba has the floor. Gracias, señor presidente. Al tiempo que damos la bienvenida a la delegación de Tailandia, le agradecemos la información brindada sobre las recomendaciones pendientes de decisión durante el 25 periodo de sesiones del Grupo de Trabajo del EPO. Tailandia es uno de los principales promotores en el Consejo de Derechos Humanos de la asistencia técnica y el fomento de la capacidad. Esto demuestra el interés y compromiso del país con el trabajo con mecanismos como el EPO, que coadyuven a los países en sus esfuerzos por mejorar la promoción y protección de los derechos humanos. Agradecemos a Tailandia por haber aceptado las 2 recomendaciones propuestas por Cuba en relación con la implementación del Plan Nacional de Desarrollo Económico y la educación en derechos humanos. Deseamos a Tailandia los mayores éxitos en la implementación de las recomendaciones aceptadas en este segundo ciclo del EPO. Muchas gracias. I thank Cuba. Malaysia, you have the floor. Vice President, the Human Rights Council should commend the delegation of Thailand for the open and constructive engagement during the UPR process held last May. My delegation fully appreciates the representation provided by the Thai delegation this morning. It is also commendable that Thailand has accepted most of the recommendations made during the review, including those made by Malaysia. This is very significant, reflecting Thailand's genuine commitment to the promotion and protection of human rights. Malaysia also welcomes the voluntary pledges by the government of Thailand, notably in embarking on future efforts to enhance gender equality and empower persons with disabilities, as well as in promoting human rights education and awareness. My delegation endorses the adoption of the outcome report on the UPR of Thailand, and we wish the delegation of Thailand every success. Thank you. I thank Malaysia. Fiji has the floor. Fiji thanks Thailand for its continued engagement in the UPR process and appreciates the comprehensive presentation today.
we welcome Thailand's acceptance of our recommendations on the effective and continued implementation and training of officials on the aspect of the Human Rights Plan of Action, which would guarantee the wider protection and integrated promotion of human rights for all Thai nationals. Fiji further welcomes the attention given by the government's efforts in combating violence against women and children through the development of a manual on a non-violent approach to child rearing and caring in various settings. Fiji appreciates that Thailand has accepted our recommendation on the issue to further actions at the provincial level in combating violence against women and children. In conclusion, Fiji endorses the adoption of the UPR Working Group's report on Thailand by the Council and looks forward to Thailand's successful implementation of accepted recommendations. Thank you. I thank Fiji. Germany, you have the floor. Thank you, Mr. President. Germany welcomes that Thailand has accepted several UPR recommendations. In particular, we welcome the decision to end the military court's jurisdiction over lèse-majesté cases and internal security offenses for civilians and to transfer these cases back to civilian jurisdiction, Order 55 of 2016. We consider this as a first positive step towards a return to democracy and the respect of rule of law and human rights in Thailand. We call on Thailand to allow all pending civil cases to be transferred to civilian courts as well. We encourage Thailand to lift further restrictions on freedom of assembly and expression and to allow a free, open and inclusive dialogue in the run-up to the elections. Thank you, Mr. President. I thank Germany. Honduras, you have the floor. Honduras is not in the room. I give the floor to Indonesia. Indonesia is also absent, so I give the floor to Kyrgyzstan. Thank you, Mr. Vice President. Kyrgyzstan welcomes the delegation of Thailand and congratulates it on the UPR outcome. We commend Thailand for accepting a number of recommendations, including those made by Kyrgyzstan, namely on further addressing all forms of gender-based violence and abuses, and on taking concrete measures to eliminate child labor and child sex tourism. We are convinced that their implementation will enhance the effectiveness of the protection of women and children's rights and well-being. My delegation would like to recommend the adoption of the report on the UPR of Thailand and wishes Thailand every success in the implementation of the accepted recommendations. Thank you, Mr. Vice President. I thank Kyrgyzstan. Lao People's Democratic Republic, you have the floor. Mr. President, as an immediate neighbor country and an ASEAN fellow member, the Lao delegation warmly welcomes the distinguished delegation of the Kingdom of Thailand and would like to thank them for the updating information on protection and promotion of the human rights in the country. My delegation takes note with appreciation Thailand's strong commitment to further protection and promotion human rights in the country by adopting a large number of recommendations put forward during the UPR Working Group review, among others including 2 recommendations made by Lao PDR. We also commend the effort of Thai government to create favorable conditions and platform for people to exercise their fundamental rights and freedom by adopting the new constitution, passed or amended number of domestic law and regulation and ratify international convention related to human rights. My delegation is pleased to note the progressive achievement made by the government of Thailand in protecting and promoting rights of women, children and persons with disability, enhancing right to work, improving educational quality and healthcare service. In this connection, my delegation wished the UPR outcome report of Thailand be adopted by the Council. Thank you, Mr. President. I thank Lao People's Democratic Republic. I will now give the floor to the other stakeholders for their comments on the outcome of the review. I give the floor to the International Commission of Jurists.
The International Commission of Jurists, ICJ, congratulates Thailand on the completion of its second cycle universal periodic review. However, the ICJ disappointed that several key recommendations concerning restrictions of civil and political rights in the country did not enjoy the support of Thailand. The interim constitution, put in place by the military government after the May 2014 coup, remains in force. Article 44 gives the government sweeping unchecked powers, inconsistent with the fundamental pillars of the rule of law and human rights. The military government has issued numerous orders and announcements under the interim constitution, including some that criminalize political gatherings, allow arbitrary detention for up to 7 days without charge, and provide military officers broad powers of law enforcement. At least 1,811 civilians have faced proceedings in military courts. Contrary to international law and standards, many merely for exercising the right to free expression and peaceful assembly. Thailand did not accept any of the recommendations to remove these restrictions on the rule of law and human rights, while the ICJ welcomes the order of 12 September 2016 ending the practice of prosecuting civilians in military courts for crimes committed after that date. Approximately 500 civilian cases remain in military courts. The ICJ is also concerned that in July, the government charged 3 human rights defenders with criminal defamation for raising allegations of torture in the Deep South. The ICJ urges Thailand to accept and implement recommendations relevant to revoking the interim constitution and all NCPO orders and announcements that are contrary to the rule of law and respect for human rights, transferring all pending civilian cases to civilian courts, and set aside the convictions of all civilians prosecuted in military courts since the 2014 coup, and ending all harassment of human rights defenders in Thailand. I thank you. Thank you. I now give the floor to World Barwa Organization. It's absent, I think. Now I give the floor to Rado. Monsieur le Président, la RADO souhaite la bienvenue à la délégation thaïlandaise au second cycle de l'EPU et la félicite pour la contribution au Conseil durant sa présidence. Les réformes qui ont été engagées par le pays pour la mise en œuvre des recommandations issues du premier cycle dans le domaine de la santé, l'éducation, la promotion de l'égalité des sexes, de la lutte contre la pauvreté et l'accès à l'eau potable méritent d'être saluées. La RADO apprécie la mise à jour des rapports du pays au niveau des organes conventionnels ainsi que sa coopération avec les procédures spéciales. Cependant, force est de constater que, depuis le coup d'État militaire il y a 10 ans, la situation des droits de l'homme s'est considérablement détériorée dans le pays. Nous déplorons des scènes de répression sanglantes contre les manifestants, des perquisitions intempestives du domicile des opposants, des syndicats de journalistes et des défenseurs des droits humains. La RADO invite la Thaïlande à respecter le droit à la liberté d'expression, à la manifestation et au rassemblement pacifique. Par ailleurs, la RADO s'inquiète de la discrimination, de l'exclusion et du mauvais traitement infligé aux réfugiés et migrants dans le pays. En juillet 2015, les autorités thaï ont extradé 109 demandeurs d'asile ouïghours envers la Chine. De plus, la RADO exhorte la Thaïlande à lutter contre la torture et la surpopulation carcérale. Pour finir, la RADO demande aux autorités d'investir davantage dans les régions Patani, Sutun, Narathiwat, Yala et Songala pour éliminer les disparités et la pauvreté. Je vous remercie. Merci. I now give the floor to Action Canada for Population and Development. Mr. President, Action Canada makes a statement on behalf of the Sexual Rights Initiative and Kaleidoscope Human Rights Foundation. We welcome the government's acceptance of the recommendation to reinforce harm reduction measures targeting drug users in order to avoid adverse health effects such as HIV and hepatitis. However, we urge the government to increase the number and funding of HIV programs provided to LGBTI persons, especially those aimed at MSM under 25 and transgender women. We are concerned that government has not adopted a comprehensive anti-discrimination law, but while the introduction of the 2015 Gender Equality Act is a positive step,
We note that LGBTI persons suffer many unique and intersecting forms of discrimination, violence and disadvantage. Such discrimination cannot be effectively addressed without legislation that specifically recognizes and protects individuals on the grounds of LGBTI status. However, we welcome with great interest the acceptance of the recommendation to increase efforts to ensure the right to the highest attainable standard of health for sex workers by ensuring the access to healthcare and services and comprehensive sexuality education, and look forward to the implementation of this recommendation. We encourage the government to undertake measures to increase education and the understanding of the rights of LGBTI persons, including the introduction of non-discrimination on the basis of sexual orientation and gender identity in the official school curriculum. We encourage the government to eliminate bullying and harassment of LGBTI students in Thai schools, including by developing a model anti-bullying policy, to review all school textbooks and direct schools to cease using those that contain negative portrayals of LGBTI persons, and to combat social stigmatization, stereotypes, prejudice and discrimination against LGBTI persons in all areas of public life, including through providing access to services and remedies for when rights have been violated. Furthermore, we encourage the government to enact legislation to allow individuals to change their gender on all official documentation, including their birth certificate, upon request. Thank you. Thank you. International Federation for Human Rights Leagues, you have the floor. Mr. Vice President, FIDH and its member organizations in Thailand, UCL and ILO, wish to express their disappointment over Thailand's overall response to the recommendations it received during its second UPR. While we acknowledge that Thailand accepted 75% of the recommendations it received, the Thai government failed to make commitments towards the implementation of key recommendations concerning the right to liberty, freedom of opinion and expression, freedom of peaceful assembly, the right to a fair trial, the death penalty, and the ratification of international instruments. Among the numerous recommendations that did not garner the Thai government's support, 7 called for the repeal of amendment of Article 112 of the Criminal Code, lèse-majesté, and to end its use to limit freedom of expression. The government also refused to accept several recommendations that called for the repeal of orders issued by the ruling National Council for Peace and Order that are inconsistent with Thailand's international human rights obligations. Considering the severe deterioration of Thailand's human rights situations since the 2014 military coup, the government's refusal to address recommendations on key civil and political rights is extremely troubling. It is regrettable that the Thai government used the UPR to justify ongoing human rights violations instead of making commitments to address them. The government's dismissal of crucial recommendations shows its contempt not only for the UPR process, but also for Thailand's international human rights obligations. We reiterate our call to the Thai government to lift all restrictions on the enjoyment of fundamental civil and political rights in accordance with the recommendations it received and in compliance with its obligations under core international human rights instruments. I thank you. Thank you. I give the floor to the ASEAN Forum for Human Rights and Development. Mr. President, Forum Asia make this statement in solidarity with People Empowerment Foundation, Community Resource Center Foundation, and Thai Lawyer for Human Rights. We appreciate the government has accepted 187 recommendations. However, we regret that it is not accepted recommendation related to the key human rights concern. We are concerned. The government has shown no intention to erase the existing restrictions of freedom of expression, assembly, and on human rights defender. Since the coup in May 2014, 523 political activists and human rights defenders has been charged under the lèse-majesté sanctions. A criminal defamation, computers, criminal acts, and or military decrees banning freedom of expression and public gathering. 208 people are charged with the various offenses concerning the constitution referendum. We call the Thailand to implement the recommendation it has accepted in this UPR by adopting charges against political activists and human rights defenders. Thailand must ensure safety of human rights defenders, especially those who work on the promote
civil political rights, rights of community affected by development projects and conflict in the Deep South. We further call the amendment and review of this repressive provision and repeal on of the military decrees that restrict the fundamental freedom rights. We welcome the end of military trial of civilians. However, it does not apply the case pending before the military coup. We urge the government to transfer on pending civilian cases since 2014 coup to civilian court. We further call for the government to guarantee the independence and effectiveness of the National Human Rights Commission of Thailand and ensure that the new NHRI organic law will be complied with the Paris Principle. Thank you, Mr. President. Thank you. Amnesty International has the floor. Thank you, Mr. President. Amnesty International welcomes Thailand's acceptance of recommendations to criminalize torture and enforce disappearances, to ratify the OPCAT and to create independent bodies under the Ministry of Justice to inspect prisoners in all places of detention, and to investigate all torture allegations. We urge the government to promptly implement these recommendations and to put in place safeguards against arbitrary detention, torture and other ill treatment for all detainees. We are concerned that emergency law and decrees permitting detention in unofficial places of detention without judicial overview or safeguards increase the risk of torture and other ill treatment. Thailand continues to enforce legislation criminalizing the right to freedom of expression and assembly. Human rights defenders have been prosecuted and convicted for criminal defamation for their peaceful human rights work. We regret Thailand's rejection of recommendations to release individuals detained or imprisoned for the peaceful exercise of their rights to freedom of expression and assembly, and call on the government to immediately and unconditionally drop all such charges and to amend or repeal laws restricting these rights. While the authorities have announced the phasing out the use of military courts for civilians, individuals charged prior to this continue to face unfair trial in military courts. We therefore regret Thailand's rejection of all recommendations calling for an end to the use of military courts for civilians. While Amnesty International welcomes Thailand's acceptance of our recommendation to commute death sentences, it is regrettable that the government has rejected the recommendation and to establish a formal moratorium on execution and to abolish the death penalty. Thank you, Mr. President. Thank you. International Lesbian and Gay Association has the floor. Mr. Vice President, the statement has been developed in consultation with Thailand LGBTI rights, civil society organizations that work on the subject of sexual orientation, gender identity and expression, and sex characteristics, as well as the promotion of human rights for the LGBTI community. With the suspension of the 2007 Constitution, the provisions to provide protection for LGBTI individuals has been terminated. Therefore, Thailand should ensure that the implementation of the new Constitution with safeguards against discriminations based on gender identity and expression, sexual orientation and sex characteristics be applied. The government should also allow LGBTI individuals to participate in the development of legislation and policies to protect the rights of LGBTI persons, including protection against abuse and discrimination in educational institutions, the right to be recognized as a transgender person, and recognition of same-sex marriage. During the 25th UPR session, Thailand accepted recommendations relating to SOGIESC. It especially accepted the recommendations made by Mexico that aim to protect LGBTI women, and the recommendations made by South Africa and Spain that aim to prevent discrimination in all cases. We believe that this should also include LGBTI persons. We urge the Thai government to take action and implement such recommendations. We would also like the government to implement the following actions that will protect the LGBTI community: raise public awareness and recognize SOGIESC rights under the Constitution to protect and uphold equality and dignity for LGBTI persons, enact legislation on family rights for all by ensuring adequate public participation in the drafting process of laws in order to be inclusive of LGBTI persons, amend laws that discriminate against LGBTI individuals and are not in line with international human rights standards, enact legislation to ensure gender recognition and create gender sensitivity within all contexts and segments of society. The Thailand LGBTI rights CSOs stand ready to work with the government to implement all the recommendations. Thank you, Mr. Vice President. Thank you. Human Rights Watch has the floor.
Thank you, Mr. Vice President. Thailand's military junta, the NCPO, has pledged much but done little to promote and protect human rights since taking power in May 2014. The junta continues to ban political activities and public gatherings, subjects those peacefully expressing dissenting views to criminal prosecution, and has conducted hundreds of arbitrary arrests. A recent NCPO order to end the practice of prosecuting civilian cases in military courts is a limited step because it won't apply to the more than 1,800 civilians already awaiting trial in military courts. Despite concerns expressed at this Council, the government has stepped up prosecution of persons for lèse-majesté. The media remains under tight constraints. The killing and enforced disappearance of human rights defenders and other activists remains a pressing concern. The government has yet to fulfill its pledges to this Council to criminalize enforced disappearance and torture. The government has shown no interest in investigating more than 2,000 extrajudicial killings related to the then Prime Minister's war on drugs in 2003. No policymakers, commanders or soldiers have been punished for wrongful use of force during the 2010 political confrontations in Bangkok, which left at least 90 dead and more than 2,000 injured. In August, a new junta-proposed constitution passed a nationwide referendum that was marked by repression against dissenters and critics urging a no vote. Internationally recognized elements for a fair referendum process were missing. Despite promises to hold elections at the end of next year, the junta has imposed a political structure designed to prolong the military's grip on power. The new constitution will protect the junta from being held accountable for any of the human rights abuses since taking power. We urge Thailand to lift restrictions on freedom of expression, protect human rights defenders, and ensure accountability for violations of international human rights law. Thank you. Thank you. Before giving the floor to the delegation of Thailand for its concluding remarks, allow me to note that based on the information provided, out of 249 recommendations received, 187 enjoy the support of Thailand, while 62 are noted. I now give the floor to His Excellency Mr. Thani Tongfagdi for his concluding remarks. You have the floor. Thank you, Mr. Vice President. I wish first to thank all the delegations and representatives of civil society for their statements. We attach importance to your views and will give them due consideration with a view to improving the human rights situation in Thailand. Due to time constraints, I will not be able to respond to all the concerns raised. Nevertheless, please allow me to address briefly some key issues. In response to the question raised about the timeline for the ratification of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, the current situation is that the draft is currently under the consideration of the Council of State. It is expected that this consideration should be concluded by the end of this month. After that, the draft will revert back to the Cabinet or the Council of Ministers and then submitted to the consideration of our National Legislative Assembly. There was a issue raised concerning many civil and political rights, which I would like to inform the Council that over the past 2 years, there has been a gradual removal or relaxation of restrictions. However, Thailand is still in a transitional period. We are still working towards reconciliation and reform to overcome political conflicts and social divisiveness, which has occurred over the past decade. There still remains a need to maintain certain laws and orders in order to ensure social harmony and a peaceful environment. These laws and orders, however, are not meant to intimidate dissenting voices or go against the principle of the right to freedom of expression and of assembly. On the issue of the death penalty, it is our intention to abolish the death penalty, which is reaffirmed in the third National Human Rights Plan, as well as by our acceptance of the relevant recommendations, which are certainly in line with our position to take a step-by-step approach, given that there still remains different public sentiment on this issue.
In practice, however, the death penalty has not been imposed for almost a decade, with the last execution taking place in 2009. On the issue of refugees and asylum seekers, as many know, Thailand is not party to the 1951 Refugee Convention. Nevertheless, we have clearly demonstrated our humanitarian tradition through continued assistance to different groups of displaced persons for more than 4 decades. We are also striving to improve the migrant management system to enhance our protection capabilities to help solve the problems in a more effective and sustainable manner. Our line agencies are studying the possibility of developing a national screening mechanism to distinguish those with genuine protection needs from economic migrants. At the same time, we are also working to improve conditions and expand our Immigration Detention Center, or the IDC. The bail option is also allowed for many urban cases. On the issue of LGBTI, at the moment the Ministry of Justice is drafting a law on civil partnership registration. The consideration by the Ministry of Justice should be completed by the end of this month, after which it will be submitted to the consideration of the Cabinet and the Council of State before being forwarded to the consideration of the National Legislative Assembly. However, last year, the Gender Equality Act came into force on the 9th of September last year, in fact, which is aimed at protecting everyone, including persons with sexual expression that is different from their biological sex, from gender-based discrimination. The Act also establishes mechanisms, namely the Gender Equality Promotion Committee, to promote gender equality in all agencies, and a committee to consider unfair gender discrimination to receive complaints and order sanction or compensation for the victims of discrimination, as well as the establishment of the Gender Equality Promotion Fund for compensation or redress. On the issue of human rights defenders are protected under Thai law in the same way as all persons in Thailand are, without discrimination. We are aware of our duty to ensure that human rights defenders can carry out their work in a safe and enabling environment. The Ministry of Justice has been exploring means and mechanisms to protect human rights defenders to better comply with international standards. And the Ministry has also been consulting all concerned partners, including seeking advice from the Office of the High Commissioner for Human Rights. Mr. President, while today's session marks the conclusion of our second cycle review, our UPR process does not end here. For Thailand, the UPR is not about how many recommendations received or accepted. What is more important for us is implementation. Implementation that will yield concrete results and bring about positive change on the ground. This, I believe, is the true reflection of a country's commitment to the promotion and protection of human rights. In my opening remarks, I have already given a brief update about what we have already done to implement some of the recommendations accepted. Apart from this, we have also embarked on the implementation of new and emerging issues, such as business and human rights. Here, the Ministry of Justice, the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Labor, and the National Human Rights Commission have been working together to promote respect for human rights among businesses through, among other things, activities to increase public awareness and strengthen the enforcement of existing laws. We are also considering the development of a national action plan on business and human rights. Indeed, our officials have already visited some countries to learn from their best practices, including 2 countries which gave these recommendations. All these are just some of the things we have already done, which reflects the Royal Thai government's determination to implement fully and effectively our accepted recommendations and voluntary pledges in this cycle. And in this regard, we sincerely believe that effective implementation cannot be achieved by the government alone. It needs the participation of all stakeholders.
We will therefore work hard to strengthen implementation by engaging even more with civil society as our partners. Just last week, I had a chance to go back to Thailand to participate in a forum with representatives of civil society organized by the Ministry of Justice. In that forum, we not only informed the participants about the outcome of Thailand's review, but also discussed the expectations and concerns related to recommendations received. More importantly, we discussed the way forward and how we could work jointly together on the development of a plan of action to implement fully all the accepted recommendations. Looking ahead, please rest assured that the Royal Thai government will do its best to translate the commitments we have made into reality, and in doing so to ensure that civil society is engaged at all stages, from planning to implementing to monitoring. In addition, as we pledged during a review and similar to our practice during the first cycle, we will submit a midterm update to report progress in our implementation to the Council. Mr. Vice President, let me conclude by once again thanking all the delegations and stakeholders for taking part in our review, both during the meeting of the working group in May and the adoption today. I also wish to thank the Troika, namely El Salvador, France, and the Maldives, as well as the Secretariat for the hard work during our review, which we very much appreciate. I thank you, Mr. Vice President. I thank His Excellency for his presentation and for Thailand for its constructive participation in the whole UPR exercise. May I now propose that the Council adopts the decision on the outcome of the Universal Periodical Review of Thailand as it appears on the screen. I see no objection. The decision is adopted. We will briefly suspend the meeting before proceeding with the consideration of the outcome of Ireland. ค่ะพี่น้องคะนั่นก็เป็น56นาทีนะคะของการเซสชั่นนะคะที่เรียกว่าเป็นการประชุมนะคะ UPR Report นะคะการพิจารณา UPR Report นะคะรายงานการทบทวนนะคะสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยนะซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่เป็นการประชุมที่25นะคะนี่ก็คงเป็นลำดับการประชุมของทางHuman Rights Council เขานะคะเป็นถือว่าเป็นregular session นะเป็นการประชุมทั่วไปเนี่ยนะคะครั้งที่33นะคะนี่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดูไปนะคือจำหมายเลขไว้ว่ามันเป็นลำดับอะไรแบบนี้นะคะอันนี้นะคะก็เป็นคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ Human Rights Council ค่ะก็เป็นคลิปที่ภาษาออริจินอลคือดิฉันก็ไม่ได้ดูนะคะว่านี้มันเป็นมี2ประเภทนะคะประเภทที่เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วก็ที่เป็นตัวแทนแต่ละประเทศแต่ละองค์กรได้กล่าวในการประชุมนี้นะคะก็บางประเทศนะคะก็บางองค์กรนั้นก็เป็นภาษาฝรั่งเศสบ้างจีนบ้างนะคะแล้วก็น่าจะมีสเปนบ้างนะคะก็พี่น้องสามารถไปที่อันนี้ละค่ะนะคะเซิร์ชเข้าไปเขียนว่า UN Web TV นะคะคลิปที่เป็นส่วนของประเทศไทยเนี่ยมองหาวันที่23นะคะพี่น้องก็มันจะมี2อันนะคะอันนึงจะเป็นเขียนว่า Original ก็คือเป็นภาษาที่ตัวแทนเขาพูดเลยเช่นภาษาฝรั่งเศสจีนอะไรแบบนี้แต่ว่าจะมีอีกอันนึงที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็นคลิปเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเขาจะมีการแปลทับลงไปสำหรับส่วนของตัวแทนที่พูดภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษนะคะเขาก็จะทับภาษาอังกฤษลงไปเพื่อให้เข้าใจในวงคนที่พูดภาษาอังกฤษนะคะก็มีกว้างขึ้นพอสมควรค่ะก็พอดีเลยนะคะพี่น้องก็หลายท่านคงฟังไปพร้อมๆกันเนี่ยนะพี่น้องก็คงเห็นภาพรวมนะคะว่าประเทศที่มันมี2กลุ่มนะคะประเทศที่มาช่วยอวยนะคะ
ก็เป็นประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนหนักๆด้วยกันเนี่ยนะก็มักจะมาช่วยกันให้ชื่นชมกับรัฐไทยนะคะส่วนประเทศที่มีการให้หลักประกันสิทธิมนุษยชนที่แข็งแรงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศในยุโรปนั้นก็จะชี้ประเด็นนะคะที่วิพากษ์วิจารณ์นะต้องเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ส่วนองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนี้ก็ตั้งแต่วิจารณ์ไปจนถึงประณามนะคะท้วงติ่งอย่างรุนแรงนะคะนะคะก็นี้ก็คือภาพรวมนะก็ต้องขอบคุณองค์การด้านสิทธิมนุษยชนที่สำคัญเลยนะคะก็คือโหเยอะค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวนะคะดิฉันจะให้ดูตรงข้างขวาด้วยนะคะว่าที่จริงอันนี้ก็สำคัญนะโอเคโอเคนะคะค่ะพี่น้องจะเห็นทางขวามือของจอเนี่ยนะคะเขาจะมีเรียกว่าเขาแบ่งลำดับแล้วก็ชื่อของผู้ชื่อตัวแทนประเทศแล้วก็ชื่อผู้นำเสนอเนี่ยนะคะให้เขาจะระบุไว้ให้เลยนะคะว่าในแต่ละช่วงเวลาของการนำเสนอในเซสชันนี้เนี่ยมีตัวแทนประเทศใดนะคะกล่าวบ้างแล้วก็แต่ละท่านนั้นคือชื่ออะไรนะคะอันนี้ดีมากๆเลยพี่น้องสามารถไปเลือกฟังนะคะเจาะก็ได้นะคะอันนี้นะคะเขาก็จะมีทีนี้ดิฉันก็ไม่ได้สังเกตนะคะโอ้ดีใจที่เรามีคุณทนายจูนของเรานะคะทนายจูนของเราก็เป็นตัวแทนของขออภัยทนายจูนของเรานะคะก็เป็นตัวแทนของทาง International Commission นะคะคณะกรรมการนะคะนักกฎหมายนะคะคณะกรรมการนักกฎหมายสากลนะคะ International Commission of Jurists นะคะนี่ก็คือคุณสิริการเจริญสิรินะคะทนายจูนซึ่งทนายจูนก็พี่น้องคงจำได้ว่าทนายจูนนี่ก็ไปดูแลผู้ที่ถูกละเมิดที่ศาลทหารแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะคะเนื่องจากว่าได้ใช้สิทธิ์ของตนเองเนี่ยนะคะแล้วทางตำรวจหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับคดีอะไรต่างๆนะคะก็เลยดำเนินคดีกับทนายจูนไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงเพราะว่าคุณไปละเมิด Human Rights Defender นะคะไม่ต่างจากกรณีหลายๆกรณีโดยอย่างเช่นคุณแอนดี้ฮอลล์นะคะล่าสุดที่ถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดนะคะละเมิดรู้สึกจะบริษัทใช่ไหมคะนะคะจริงก่อนหน้านี้ก็ทางกองทัพเรือมั้งคะก็ได้ฟ้องคุณแอนดี้ฮอลล์ด้วยนะคะก็นี่ประเทศไทยนะคะมันไม่ได้ว่าจะดีเด่นแต่ว่าก็มันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันถนัดนะมันเก่งนะรัฐไทยเนี่ยเขาจะเก่งในการทำเขียนในพวกเขียนเรียกว่าเขียนพวกระเบียบนะกฎกติกาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะว่าได้ทำอันนี้ได้ทำอันนั้นคือมันลวงโลกทั้งหมดนะคะซึ่งทาง Human Rights องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนั้นเขาก็ได้มาประจานนะคะแล้วก็มาประณามนะคะอย่างเรียกว่าเต็มที่เลยนะคะก็พอดีเลยนะคะระหว่างที่เราฟังนี้นะคะดิฉันเหลือบไปที่ประชาไทยก็ปรากฏว่าได้มีข่าวแล้วนะคะพี่น้องไปที่ประชาไทยได้นะคะคณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากลออกข้อแปลอย่างนี้นะคะ Human Rightsขอโทษค่ะ International Commission of Jurists นะคะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ทางประชาไทยได้ขึ้นข่าวนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเด้งก็อ่านนะคะบอกว่าในการประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะ United Nations Human Rights Council นะคะซึ่งเป็นสมัยประชุมสามัญที่33นะจัดขึ้นระหว่างวันที่13ถึง30กันยายนนะคณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากลนะคะเดี๋ยวกลับไปที่ตรงนี้ทนายจูนเราต้องโชว์ทนายของเราหน่อยนะคะ
มีไหมคะเดี๋ยวนะดูว่าเขาจะตัดให้เราแบบที่เขาบอกก็ทำหรือเปล่าไม่ทราบ Ladies and gentlemen, อ๋อไม่นะ I hereby declare มีไหมอ๋อโอเค The International Commission of Jurists ICJ congratulates Thailand นะคะนี่ก็คือทนายจูนนะคะค่ะทนายจูนนะคะหรือคุณสิริการเจริญสิริได้แถลงในการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนตามวาระนะคะหรือ Universal Periodic Review ของประเทศไทยนะคะก็บอกว่า ICJ รู้สึกผิดหวังที่รัฐบาลไทยไม่สนับสนุนข้อเสนอแนะหลักที่สำคัญบางประการซึ่งเกี่ยวข้องกับการจำกัดสิทธิทางพลเรือนและสิทธิทางการเมืองในประเทศไทยนะคะตามที่ทางประชาไทยได้ยกคำพูดบางส่วนมานะคะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวซึ่งรัฐบาลทหารประกาศใช้ภายหลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557ยังคงมีผลบังคับใช้โดยมาตรา 44 ให้อำนาจรัฐบาลอย่างกว้างขวางและไม่สามารถตรวจสอบได้ซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์พื้นฐานของหลักนิติธรรมและหลักสิทธิมนุษยชนนะคะนอกจากนี้นะคะทางประชาไทยได้สรุปประเด็นของทนายจูนหรือทนายสิริการนะคะบอกว่ารัฐบาลทหารได้ออกคำสั่งและประกาศหลายฉบับโดยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวซึ่งส่งผลให้มีการเอาผิดทางอาญากับการชุมนุมทางการเมืองเปิดโอกาสให้มีการควบคุมตัวโดยพลการได้มากถึง7วันนะคะแล้วก็ไม่มีการตั้งข้อหารวมทั้งให้อำนาจการบังคับใช้กฎหมายอย่างกว้างขวางกับเจ้าหน้าที่ทหารนะแล้วก็ได้โค้ดคำพูดนะคะบอกว่าพลเรือนอย่างน้อย 1,811 รายนะถูกไต่สวนในศาลทหารซึ่งขัดกับกฎหมายและบรรทัดฐานระหว่างประเทศและพลเรือนจำนวนหลายคนถูกดำเนินคดีเพียงเพราะใช้สิทธิในการแสดงออกอย่างเสรีภาพและการชุมนุมอย่างสงบนะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ทางประชาไทยเขาได้ยกมานะคะของทนายจูนทนายสิริการค่ะนะบอกว่าโดยสรุปก็คือรัฐบาลไทยนั้นไม่ได้ยอมรับข้อเสนอใดๆอันเป็นผลให้มีการยกเลิกข้อจำกัดต่อหลักนิติธรรมและหลักสิทธิมนุษยชนนะแม้ว่า ICJ จะยินดีนะคะกับการที่มีคำสั่งที่ประกาศเมื่อวันที่12กันยานะที่ยุติการดำเนินคดีต่อพลเรือนในศาลทหารสำหรับความผิดที่เกิดหลังจากวันที่12กันยาแต่ยังมีคดีอีกประมาณ500คดีค้างอยู่ในศาลทหารนะคะ500คดีนะคะที่ไม่ยอมยกเลิกไปนะคะแทนที่จะให้คำสั่งนั้นมีผลให้คดีทั้งหมดนะคะที่ถูกดำเนินคดีภายใต้ศาลทหารนี้นะคะได้ถูกโอนกลับไปสู่คดีศาลอาญานะมันก็ยังดำเนินคดีในศาลทหารต่อไปนะ ICJ กังวลว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารัฐบาลได้ตั้งข้อหากับนักปกป้องสิทธิมนุษยชน3คนโดยเป็นการดำเนินคดีหมิ่นประมาททางอาญาเนื่องจากการกล่าวหาว่ามีการซ้อมทรมานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ICJ ขอให้รัฐบาลไทยยอมรับและปฏิบัติตามข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ 1. รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวและคำสั่งและประกาศคสช.ทั้งหมดนะซึ่งขัดแย้งกับหลักนิติธรรมและเคารพหลักสิทธิมนุษยชน 2. ให้โอนคดีพลเรือนที่ยังคงค้างทั้งหมดไปศาลพลเรือนและให้ยกเลิกคำตัดสินลงโทษต่อพลเรือนที่ถูกฟ้องในศาลทหารนับตั้งแต่รัฐประหารแล้วก็ 3. นะคะยุติการคุกคามใดๆต่อนักปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะคะนี่ก็ที่ทนายจูนนะคะได้ไปแถลงนะคะโต้กับนายตัวแทนของรัฐบาลโจรนะคะก็คือนายธานีทองภักดีนะคะนอกจากนั้นนะสรุปให้พี่น้องฟังนะคะว่าประเทศที่ได้พูดถึงมาตรา112นะคะก็มีสหรัฐอเมริกานะคะได้ท้วงติงเกี่ยวกับการยังคงใช้มาตรา112อย่างละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือ
เบลเยียมนะคะที่ได้พูดถึงนะคะแล้วก็เยอรมนีด้วยนะคะทั้ง3ประเทศที่ดิฉันจับความได้นั้นได้ท้วงติงเกี่ยวกับยังคงใช้มาตรา112อย่างละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงอยู่นะคะค่ะแล้วก็องค์กรต่างๆนะคะองค์กรต่างๆนี่ก็ตรงประเด็นหมดเลยนะคะที่น่าจะแรงที่สุดหนักที่สุดปิดท้ายตบลงนะคะในแดนของฝั่งรัฐบาลทหารโจรราชาชั่วนี้นะคะก็คือ Human Rights Watch นะคะที่ไม่ลืมเคสปี 2553 ค่ะนะคะขอบคุณดิฉันฟังแล้วรู้สึกดีใจนะคะรู้สึกว่าเรายังมีองค์กรที่ไม่ลืมเคสนะคะของพี่น้องประชาชนเราว่าทหารแล้วก็ผู้ที่ได้กระทำการในการสังหารประชาชนเมื่อปี 53 นั้นยังไม่ถูกดำเนินคดีนะคะส่วนรัฐบาลไทยที่เป็นตัวแทนก็พูดจาด้วยภาษาการทูตนะคะหลอกล่อลวงต่อไปว่าขณะนี้เนี่ยนะก็ได้พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่ายังต้องการความสงบต้องใช้คำสั่งของคสช.ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะดำรงรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะในสังคมไทยต่อไปนะคะค่ะก็หลอกลวงก็คือเรียกว่าพยายามจะอ้างนะสร้างข้ออ้างขึ้นมาว่าการใช้กฎหมายอย่างละเมิดสิทธิมนุษยชนนี้จะสร้างความสงบเรียบร้อยในสังคมนะคะแท้ที่จริงแล้วมันก็เพียงแต่อยู่บนผิวน้ำเท่านั้นเองแต่ที่เป็นคลื่นใต้น้ำคือความทุกข์เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกหย่อมย่านะความเจ็บแค้นที่มีต่อรัฐบาลเผด็จการราชาชั่วโจรนี้นะซึ่งไม่มีทางนะคะพี่น้องที่เราจะล้มเลิกจากการมาเปลี่ยนแปลงประเทศนะคะต้องเปลี่ยนระบอบการปกครองประเทศนี้เท่านั้นแหละหลักสิทธิมนุษยชนถึงจะได้รับการให้หลักประกันและก็สร้างกลไกของรัฐที่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนได้อย่างแท้จริงนะคะต้องเป็นสาธารณรัฐที่เป็นของสาธารณชนคนทุกๆคนมีสิทธิมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะเสรีภาพนะถึงจะเป็นไปอย่างกว้างขวางทั่วถึงนะคะเท่าเทียมกันก็ต้องเป็นสาธารณรัฐก่อนนะถ้ายังคงเป็นประชาธิปไตยภายใต้ระบอบกษัตริย์นะคะแล้วก็ระบอบทหารระบอบรัฐราชการแบบนี้นะคะก็คงจะมีแต่การลวงโลกในเวทีต่างๆนะคะแต่ก็ในแง่บวกนะคะพี่น้องการที่รัฐบาลทหารโจรของภูมิพลนี้นะคะยังคงเดินตามกรอบของ UN ก็หมายความว่าพวกเขาก็ไม่ได้จะกล้าหน้าด้านพอที่จะบอกว่าโอเคเขาจะเป็นเผด็จการแล้วนะนะคะแล้วก็เขาก็ไม่หน้าด้านพอขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ความหวังเราก็ยังมีนะคะก็คือเราก็จะต้องเรียกร้องรวมตัวกันนะคะว่าไอ้ประชาธิปไตยที่ว่านี้นะคะมันต้องเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงอย่างไรนะคะก็ไม่ถอยไปกว่านี้ก็ยังดีนะแต่ว่ายังดีแบบนี้มันก็ยากไปในอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้องนะแต่ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายเกินไปนะคะเอาเป็นว่าเราก็ต้องขยายแนวความคิดความเชื่อมั่นนะคะของพี่น้องประชาชนว่าการที่จะมีรัฐบาลที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงนั้นต้องเป็นทั้งระบบนะคะนั้นระบบที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกตั้งประมุขของประเทศนะคะต้องเป็นประธานาธิบดีนะคะมันพอได้แล้วกับการมีประมุขเป็นกษัตริย์นะคะถึงวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายใช่ไหมคะประมุขของประเทศนะคะก็ยังมีแถลงการลวงโลกออกมาว่าแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในประเทศนั้นประเทศนี้นะคะแต่ว่าอยู่ไหนคะนะคะประมุขอยู่ไหนนะคะก็ไม่น่าจะมีสติเหลืออยู่แล้วเรามีรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ออกมาบอกว่าตัวเองเป็นสมองเสื่อมนะคะจำอะไรไม่ได้เพื่อถูกถามถึงเรื่อง
เรื่องประเด็นที่มันสุ่มเสี่ยงอะไรล่อแหลมแล้วก็มีผลลบต่อรัฐบาลก็บอกว่าตัวเองสมองเสื่อมนะแล้วเราก็มีประมุขของประเทศกษัตริย์ภูมิพลที่หมดสตินะคะ unconscious อย่างชัดเจนนะคะอย่างน้อยๆที่สุดก็ unconscious หรือว่าอาจจะตายไปแล้วก็ไม่รู้แล้วเราก็มีราชินีที่เสียสตินะคะก็คืออยู่ในอาการวิปริตไปแล้วนะคะทางอาการทางประสาทนะคะเท่าที่เห็นล่าสุดนะคะแล้วเรายังมีใครคะที่มายึดอำนาจเอาไว้แบบนี้นะเอามีนายประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่สติฟั่นเฟือนนะคะดูเลอะเลือนๆนะคะก็นี่คือประเทศไทยอยู่ในมือของคนเหล่านี้นะคะประเทศไทยคนไทยนั้นมีคุณค่ามากกว่านั้นค่ะนะมากกว่าที่จะต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของคนไร้สติเสียสติสมองเสื่อมนะฟั่นเฟือนแบบนี้นะคะเรามีคุณค่ามากกว่านั้นและเราบริหารปกครองกันเองได้นะคะไม่ต้องการโจรชั่วโง่และเลวแบบพวกนี้นะคะที่จะเข้ามาปกครองประเทศเรานะคะอยู่ที่พี่น้องประชาชนค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวจะเอาเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาอังกฤษมาออกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะพี่น้องแล้วก็อาจจะมีข่าวที่เขาได้มาแปลสรุปเอาไว้นะคะแล้วก็ถ้าดิฉันเก็บความอะไรได้เพิ่มก็จะได้นำมาสรุปให้พี่น้องฟังเพิ่มเติมนะคะก็นะคะคงลาพี่น้องไปเท่านี้นะคะต่อจากนี้เราก็จะยังเปิดคลิปรีรันนะคะคลิปต่างๆที่ยังสำคัญอยู่นะคะช่วงนี้ทางสถานีตาสว่างของพวกเราก็อาจจะถูกคุกคามหนักหน่อยนะคะพี่น้องก็ขอเชิญชวนให้ช่วยกันนะคะย้ายกันเข้ามานะคะตามสถานีต่างๆที่เราได้แจ้งกันไปนะคะของคุณลุงสนามหลวงก็เป็นสนามหลวง200นะคะทางของเราก็มาที่ MFTV Republic พี่น้องก็ชวนกันย้ายมาที่นี่นะคะส่วนที่สถานีอื่นๆนั้นก็ยังอยู่ได้ค่ะเพียงแต่ว่าคงจะมีกิจกรรมน้อยลงสักหน่อยในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวดูท่าทีค่ะถึงอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้นอกจากจะย้ายมาจากสถานี1มาที่สถานี1ใน YouTube แล้วนะคะเรายังเพิ่มเติมช่องทางการสื่อสารที่ Facebook Live นะคะตามโอกาสนะคะส่วนใหญ่คงจะเป็นคลิปรายการสดก็คงจะไปเจอกันที่ Facebook Live ด้วยนะคะพรุ่งนี้อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะคะก็จะไปร่วมสนทนากับคุณยุทธ LA และก็คุณผู้รักประชาธิปไตยเวลา 10 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะคะที่สถานี Red Democracy Movement ซึ่งทางสถานี MFTV Republic เราก็จะถ่ายทอดเสียงการสนทนาสดนะคะมาออกที่สถานีด้วยเชิญชวนพี่น้องนะคะย้ายกันมาที่นี่นะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวมันก็คงตามมาไม่เป็นไรพี่น้องสู้ๆนะก็เอาละค่ะเต็มที่นะคะไม่หวั่นไหวใดๆทั้งสิ้นนะคะลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการต่อสู้ค่ะสวัสดีค่ะหากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพลมันคือทวงทำนองของสามัญชนคนธรรมดาอย่างเราหากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชนระหึ่มด้วยแรงของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกันด
คือเพื่อนกัน ค่ะพี่น้องคะต้องขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้ได้ประกาศสถานีใหม่ของคุณลุงสนามหลวงตกศูนย์ไปตัวหนึ่งนะคะสนามหลวง 2,000 นะคะต้องขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้ได้ค่ะก็ขอประกาศอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับสถานีใหม่นะคะของคุณลุงสนามหลวงนะคะสนามหลวง 2,000 นะคะเขียนติดกันไปเลยค่ะพี่น้องต้องขออภัยนะคะก็แต่พี่น้องคงส่วนใหญ่ก็ได้หาเจอกันแล้วนะคะอย่างไรก็ตามช่วยกันโปรโมทสถานีให้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็พบกันในหลายๆช่วงนะคะสำหรับที่ MFTV Republic นี้นะคะก็จะพยายามที่จะเปิด24ชั่วโมงนะคะพี่น้องแวะเข้ามาได้โดยตลอดนะคะก็คงจะเป็นอย่างนั้นและเป็นระบบนั้นไปสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้องดูว่าเราจะมีแนวทางยังไงนะคะในการต่อสู้ทางข้อมูลข่าวสารอันนี้นะคะในภาวะที่กำลังถูกคุกคามอย่างหนักพอสมควรเลยค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ